Hello guys, assalamu alaikum. Keén asó onora bekkín? Acá gorí onora bekkín bála asón. Toh onorálla areggúa video loi aigí giyé, ze video gán e báigare loiyóne. Guys, onora hom beci e báigare toh bekkúne sinibán, e báigar nam óilde Sadek Khan. E báiga uggúa Rohingya fua, ehón bortomane táke de Amerikar mazé. Guys, e báiga ekkán video tuille, ze video mazé hotá hoiyé de añárar Ruhel Khan loiyóne. Guys, ki hoiyé de, Ruhel Khan keén óiye de, iín bekkín e báigaye hoiyé e báigar video mazé. Guys, solon beci hotá no baraiyóne, agottí video gán ekkán gorí sai aiyí. Video mazé beci hotá hoiyé de, Ruhel Khan ehón bidecór mazé keéngorí zai faredde, Ruhel Khan bidecót zaibolla ki ki goijjé de, mani kiyólla taré bidecót no loi zar goi de, yián loiyóne e Sadek báiye beci cúndor goríyone hotá hoiyé, ze hotágin añára onorattú fúnon sá. Toh guys, solon beci hotá no baraiyóne agottí video gán ekkán gorí sai félai. Recently video call lopamodde, Rohan Khanore mari félaibolla sar, Rohan Khanore maribar dhomki der. Ar mor nozoror mazé, honikke honikkere maribolla dhomki no der. Ar mari félaibo endilla hoddé ói tákile, egan ekkán munafekke hotá óibo. Duniya egan mazé honikkere honikke mari no fare, zetukkun bolla Allah Taala hókum no gore. Toi ze ók duniya eganor mazé Allattú hókum gora foribó, insán uggúa moot aite. Toi egin hodún dramabazi, ki solon, political giya solon. Onorattú buzá foribó de, hás gorí zetará Bangladecóttu aiccé, ítara sinibó. Ítara Bangladecóttu aiyé de ítara besécca, Amerika mane baár dec gole goi de manúic egine bóle besécca. Añí ehóno suke no dekí, fúinni de beci maincé more hoiyé, hoóde ki, ARSA ye manúic marer, RSO ye manúic marer. Toi endilla hoi hoi baade gole gai de ar hodúne añára musolman no, añára hoóde kiristan mani de. Endilla hoódde asé, kemfor bótore hás gorí Malaysiattú no, kiyólla Malaysiar mazé honó zobordosti nai, bola zuri no gore, ar Malaysiar maincé reject gorí de beci asé, baár dec no gorim buli hoi fare. Kemfor gine tará muka tuwa de, toratori keéngorí baár dec gorim buli egan. Toi egin hodún dramabazi goron. Añí onoráre endilla hoiyum de kahani egin system egin bondo goro. Egin onorá zodi bondo no goro de tákile faida ze tará babote onorá hoór, tarár faida óibo de. Añí recently statement ekkán amá foijjí de, international statement or mazé, ARSA re direct terrorist buli hoi leikké statement ekkán amá mottú proof asé. Ar statement egin añí onoráre ekkán uggúa screenshot ó dehómor. Ere leikké de ARSA terrorist e Rohan Khanore maribálla giya der. Toi egin hodún politically ki goron? Agottú duniyare fuaite eggúa mani ki hoóde añára koumor intelligent uggúa fuail endilla hoi agagura viral gorí don. Foroborti politically ki goron? Uitarár image hóraf gorí don, fuaite uçé de tolla, mari félaibolla kucíc gorer. Yá saiya Rohan Khan hoóde fuaite itare ehón alhamdulillah, kemfor mazé beggúne sini. Toi baár decór political ókkole sini. Toi ehón kemfor gine itare ki goríbo de, itare viral gorí baade, itare support gorí baade, uitarare target goríbo de. Añárar decór mujahidin ókkole target goríbo de. Toi egin hodún political dramabazi. Ar to onorá zodi dekót de tákile, zeduggún bolod guru ókkol asé, baár decór mazé munafek januar ókkol asé, ei januar eginor political, onoráre endilla gorí gorom gorí di, onoráre ulda fulda hobai, onorár ata ki goron, evidence toiyar goron, proof zatte toiyar óibo, itara ki goríbo, soiya, Rohan Khanore maribálla dhomki der, Rohan Khanore endilla endilla gorer, añára fuaite support gorir, fuaite endilla endilla kamiyabi ham ókkol gorer. Ete kamiyabi gorer de, beggún duniyar kamiyabi, ere honó akérator kamiyabi nai. Toi ere statement lekibo de, Islamor dórmor gana gon haram, fuaite gana gar. Toi duniyalla saile ekkán gana gon ekkán kamiyabi. Toi egin uggúa political drama soledde. Toi ze bái engine mani ki hoóde, itare mari félaibo, Rohan Khanore mari félaibo, endilla hoi baade video ókkol banon, ekkán beci bodda bul gorer. Kiyólla buli hoile en maiya dú fua zonom no de, fua itare maribo de ekkán. Kiyólla buli hoile añár nozoror mazé fua itare beggúne muhábbot gore, koumor ham gore mani beggúne muhábbot gore. Toi zeddúr ki hotá ulama ekeram ókkolor hotá asé, tará advice goijjé de. Islamor dórmor mazé egan haram. Ar añáttu zeddúr ki zana asé, fuaite yó dórmore beci muhábbot gore. Beggúne Islamor dórmore beggúne muhábbot gore. Tura mura guná, ibare ki hoóde ki minor guná ar minor mikká mani gura mura guná, egin honó bodda guná no. Gura mura guná beggúne gore. Toi dawot doiyar ham, dawot dibo. Toi ere ma sisi bare bodda gore de hone, baár decór political ókkole taré use gorí baade uitarare hóraf banaibálla kucíc gorer. Ar social media ma video banadde itara ki gorer, itara estemal gorí baade moloi alem ókkolor galali gorer. Toi end of the day, ere mazé sobse faida ki? Baár decór political ókkolor. Toi baade luksan har? fura koumor. Toi mor hotá buzíba buli acá gorí, mui ki hoitó saiyum de gán, taré namaribó honikkáye, en maiya adún fua zonom no de de, en mar ferottí adún Rohingyar ferottí fua zonom no de, taré maribó de gán. Taré maribó, hone maribó, baár decór januar gíne maribó taré, baár decór political ókkole taré maribó, ki hondilla gorí maribó de, duniyar mazé rakí, duniyar jonnat dahái, akérotor jonnat marum gorí félaibo. Íbar hotá asóle mora. Toi mor hotá buzíba buli acá gorí mor. Toi bála táikko, take care. Guys, onora video gán saiyó né? Onora video gán sailé to hámaká buzí giyón goi de ki, e Sadek báiye ki hoiyé de yián. Guys, personally attú video gán beci gom lage, kiyólla hoilé ziín hotá hoiyé, iín bekkín correct correct hotá hoiyé de. To guys, onora hoiyé báin, onorattú video gán keén laiggé? Ar hotá gín fúni óile ki guzorer de onorar dilor mazé? Ziyán guzorer, yián ekká gorí comment goríban, zate añí ekká gorí onorar suggestion gán ekká gorí fori faribán. To guys, añár video gán eddúr, onorattú video gán sainné bála lagilé like, comment, share goríban, ar face tákiban, añí video ar anat tákim, onora bekkúnor age fán fán. Guys, ei video ttú añí kissú búl faile añáre maf gorí diban. Guys, añár video gán eddúr, onorattú video gán sainné bála lagilé like, comment, share goríban, ar face tákiban, añí video ar anat tákim, onora bekkúnor age fán fán. Guys, búl óile maf gorí diban, eddúr video sainné de Allah dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum.